Онлайн аконференциа ахьынӡацоз аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа гәыԥҩык рҽеиҭныԥсахло ҳазҭагылоу аамҭазы актуалра змоу ажәахәқәа ҟарҵеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә аиҿкаара хықәкы хадас иамаз иазааҭгылеит аминистрра аусзуҩцәа. Ари аус нагӡа амҩаԥгараан ҳаналацәажәоз, ҳара хықәкы хадас ҳаԥхьа иқәҳаргылеит абас еиԥш иҟоу аконференциа, аҵара-ааӡаратә процесс алахәылацәа рызнагара цхыраагӡак аҳасаб ала. Иаҳҳәозар, уажәтәи ҳаамҭазтәи апедагогика иацу актуалтә проблемақәа рылацәажәара, иара убас ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи аимадара рыбжьаҵаны дшырааӡаша ахәыҷы агәабзиареи анасыԥи иманы. Онлайн аконференциа алахәылацәа ражәахәқәа еиуеиԥшмызт, дара арҵаратә усҳәарҭақәа рҿы аҵара-ааӡаратә процесс аиҿкаараан хадара злоу ахырхарҭақәа ирызкын. Сара хаҭала абри аконференциа амҩаԥгараан ҭакԥхықәрас исыдын Урыстәыла Афедерациа рҵарадырратә хырхарҭақәа рҿы ихатәроу, инагоу аспециалистцәа рыҿцәажәара, ааԥхьара рыҭара. Аиашазы аӡәгьы мап ҳцәимкӡеит, аспикерцәа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит ҳааԥхьара. Ҳаргьы, амҩаԥгаҩцәа, азыӡырҩцәа, ҳәарада, гәахәарыла иҳадаҳкылеит урҭ рықәгыларақәа. Абас еиԥш иҟоу аконференциа ари ҳара ҳзы раԥхьатәи шьаҿан, сгәы иаанагоит, анаҩстәи ашьаҿақәа мҩаԥаагап уажәшьҭа иаҳа ҳхы ҳақәгәыӷуа. Иара убас жьҭаарамза 27 рзы иазгәарҭо аԥсуа бызшәа амш инамаданы онлайн аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны адиктант мҩаԥган. Уи агәаҳәара змаз зегьы рҽаладырхәырц рылшон. Атекст даԥхьон ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аексперт хада Валентина Ҳалбад. Даараӡа гәахәара узҭо убри иоуп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рспециалистцәа рымацара ракәымкәа, егьырҭ амаҭәарқәа ирызку, егьырҭ аусурҭақәа рҿы аус зуазгьы рхы ԥыршәеит. Ибзиаӡаны ирыҩит ҳәа иалыркааит аҵара аминистр аҿы Папасқьыр-ԥҳа Лиалиа, Шларба Рузанна, Амқәаб-ԥҳа Нонна, Аршба Есма, Қәҭелиа Кристина. Иара убас ирылаҳәан аԥсышәала, аԥсуа жәеинраала иреиӷьны иаԥхьо ҳәагьы аконкурс. Абригьы рхы аладырхәит ҳхәыҷқәа, ҳауаажәлар, ахәыҷы ду ҳәа амамкәаны, изҭаху аԥхьара азин иман, изҭахыз аԥхьон. Абраҟа иалыркааит Атрышба Иалса, Ҷанба Фина, Ҷанба Николь, Чагәаа Инар, Шьакаиа Шьаризан. Витали Амаршьан иҩымҭа лоуп адиктант шырыҩуаз. Атекстгьы иаҳәоз аинформациа сара ианалсхуаз, убригьы дыррак рнаҭаратәы иалсхит, исԥыхьашәаз ҳәа акәымкәаны. Ауаа дуқәа злыҵыз ақыҭа ҳәа, иара Џьгьарда ақыҭа иазкын, иҩымҭоуп Витали Амаршьан, убраҟа ирацәаӡаны ҳҵарауаа дуқәа иахьа иҳалагылам, зыԥсҭазаара зыԥсаххьоу, рыӡбахә аҳәон, иӡбахә аҳәон, иара убас академик Марр аԥсышәала Џьгьарда аԥсшәа аниҵа ашьҭахь ииҳәаз иажәақәа даараӡа акрызҵазкуа, ардәына алаӷырӡ еиԥш ицқьоу шәбызшәа, дунеихаан ишәмырӡын ҳәа, абри аԥсышәала иҳәит Џьгьарда данықәҵоз аурыс академик Марр. Абри иазкын иара атекстгьы, сара хаҭала иалсхит. Адиктант аихшьаалақәа рыла иалыркаақәаз ируаӡәку Кристина Қәҭелиаԥҳа иазгәалҭоит, адиктант аӡбахә анлаҳа, лхы ԥылшәарц шылыӡбаз. Имҩаԥысуеит ҳәа анырҳәа, сҽаласырхәырц сыӡбеит, аха, иашазын, иаҳараӡак схазыноуп убри изысҭахыз изҩырц. Ашкол ҳанҭаз аамҭазы акәын адиктантқәа анаҳаҩуаз. Убри азын аамҭагь кыр цеит. Уажәтәи аамҭазы схы ԥысшәарц сыӡбеит, сыҩаӡара ахьынӡаҟоу егьи гәасҭарц. Сара исҭахӡамызт сусумҭа абрахь ицәырганы убри аонлайн-конференциа алахәра, аха аус сыцуз сҩызцәа ианраҳа, адиктант зҩит ҳәа, ишысҭахымыз исымхны иаларҵеит. Жәларбжьаратәи онлайн-аконференциа мҩаԥысуан жьҭаара 28 инаркны 30-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.